Pamiarsa, kasus penyakit mulut dan kuku, PMK, kantun nyejehin. Punika mawinan pemerintah Kota Denpasar nglintangin Dinas Pertanian setata mausaha antuk megat panglalah PMK inucap. Silih tunggilnyane antuk nincapang pamargi vaksinasi PMK sakadi sane kamargiang ring Kelurahan Padang Sambian. Dinas Pertanian Kota Denpasar sareng Kelurahan Padang Sambian ngulengang pamargi ring sawatara genah ternak duen krama sakadi sampi, atos miwah bawi. Wenten 30 ukud sampi sane sampun polih vaksinasi PMK, dadosnyane sane sampun polih jangkep wilangannyane 103 ukud. Kepala Kelurahan Padang Sambian I Ketut Alit Artika ngwedarang, paiketan dane sareng Dinas Pertanian nglimbakang vaksin PMK majeng sawatara ternak peliharaan, santukan PMK puniki rumasuk pinyungkan infeksi virus akut tur digelis nglahlahin. Pinyungkan puniki sida ngeniang samian soroh beburon sane makuku sakadi sampi, kebo, bawi miwah atos, tur sane lianan. Seselehnyane muatang pangupaya sane ageng mawinan muatang vaksin. Anutin saking seseleh ring lapangan, panglimbakan miwah pangupaya vaksinasi ring Kelurahan Padang Sambian kajantenang durung kapanggih ternak sane keni panglalah virus PMK. Duaning asapunika, paiketan dane nguduhang majeng peternak, mangdane setata waspada indik pinyungkan inucap. Sadurungnyane, Kadis Pertanian Kota Denpasar Anak Agung Bayu Bramasta maosang, paiketan dane mawali nincapang pamargi antuk nglimbakang vaksin PMK ring tengahing krama. Nanging raweh mangkin wantah kaulengang majeng ternak sakadi atos sane sadurungnyane kalimbakang antuk soroh sampi miwah bawi. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.